Ekj wensch die een jesäajenden scheenen Dach un Gottes rikjen Säajen. Onse Bibelvarschen vondoag sent en 2. Korinta, Kapitel 12, Varsch 19. Oba siene Auntwuat wia: Miene Jnod es jenuach fa die, wiels miene Krauft es en de schwake Menschen stoakj. Doawäajen räd ekj aum leefsten von miene Schwakheit, daut Christus siene Krauft en mie to seenen es. Doawäajen sie ekj mootich, wan ekj fa Christus schwak sie, meshaundelt woa, en Noot sie, Vefoljunk un Angst derchmoak. Wiels wan ekj schwak sie, dan sie ekj stoakj. Paulus, dee lieet, woo wie kjennen Äwawinja sennen. Gott siene Perspektiew to hoolen en de leichte un schwoare Tieden un von am Krauft to nämen. De Apostel wia sikj gaunz äwazeicht, daut wan hee dän Heiljen Jeist en am wonen haud, haud hee dan uk de Krauft Gottes en am. Un wie kjennen lieren, de woare Freid to haben, wan wie uk derch schwoare Tieden gonen. De ieeschte Staup es to jleewen, daut de Krauft Gottes en ons es, wan wie dän Heiljen Jeist haben. Un dan uk auntonämen, daut Gott well haben, daut wie Christus sellen änelja woaren. Un daut dit nich onbedinjt emma maklich woat sennen. Eene wundascheene Vespräakjunk finj wie en Johanes 16, Varsch 33. Wan wie dise Dinja ieescht em Gloowen aunnämen, woaren Dinja leichta woaren en onse Läwes. Wan wie dise Woarheiten aunnämen, kjenn wie lieren, daut de Krauft von dän oppjestonenen Jesus en Nutzunk to nämen, de Schlätel licht doaraun, daut wie ons gaunz to am hanjäwen doonen. Enne Städ Dinja no ons ieejnen Wellen doonen, wie woaren dan de Dinja doonen, dee Gott well haben, waut wie doonen sellen. Wie woaren fähich sennen, ons dän Harn gaunz hantojäwen, wan wie de Dinja doonen, dee hee well. Wan wie ieescht kjennen sajen: Herr, waut uk emma daut es, waut du schekjst, woat mie rajcht sennen. Dan woa wie de ennaliche Fräd erfoaren, dee wie en Johanes 14, Varsch 27 beschräwen finjen. Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt. Ekj jäw junt nich soo aus de Welt jeft. Lot junt nich daut Hoat beonruijen un fercht junt nich. Volle Hanjäwunk un fausta Gloowen sent de Dinja, dee wie brucken, om een siechreichet Läwen to fieren. Gottes Säajen un hab wada een jesäajenden scheenen Dach.